Kijang Manjangan. Selamat menyaksikan. Bapak! Bapak ini gimana sih? Itu kopi, Pak. Udah lama Ibu baru seduhin Bapak. Itu spesial buat Bapak. Apa tadi Bapak bilang, Bu, Bapak lagi ngeberesin map yang ono, lo kan tahu sendiri. Atuh Bapak. Hah? Kita membantu aja kagak ada. Bapak ngeberesin map dari mulai Ibu ngaduk begitu tuh. Tuh, begitu. Begitu. Hah? Aku cuma jangan dikeluarin buat ntar. Buat ntar kalau tidur yang itu mah. Buat tidur itu mah Hati jangan keluarin di sini. Spesial buat Bapak. Iya. Oh, kalau ini mah kalau suara Ibu mah spesial buat ibu-ibu sama bapak-bapak sini ya. Nah, itu maksudnya Itu Bapak namanya mah. hiburan. Ya. Bapak gitu. Nah, sekarang begini, Bu. Hah? Coba Ah. tolong panggil si Joman. Joman Bapak mau tanya, iya makanya ini Bapak mau tanya. Ibu bingung. Coba panggil dulu. Ya Man, ya Man. Man, lu di mana Man? Pak tuh, lihat tuh. Ponakan satu-satunya ngambek mulu, emang kenapa? Atau namanya itu sama Bok Ipar mah begitu. Apa orangnya mah? Kok? Kok basah? Kecebur di mana kok? Kok tadi habis senam olahraga? Sekarang mah orang olahraga begitu tuh. Tuh. Iya, tiap hari mampu senang pikirin nih adek kebelangsak, Loh, siang malam gak bisa tidur, apalagi yang namanya makan. Seharusnya mikir abang mampu. Mak, gimana lu belangsak itu gua senang. Hah? Baju lu tinggal pakai. Apanya? Tuh. Mak, Tuh, coba tuh. Oh, hah? Ini yang bikin Bapak pusing begitunya doang. Ditanya aja sama Mbok Iparnya begitu. Hah? Bapak juga bingung sama si Yoman itu. Punya adik satu-satunya, tapi ngelunjak mas. Yoman! Man! Yoman! Udah, Bu. Ya, Udah, ibu ke dalam dulu deh. Ibu ke dalam dulu ya, Pak ya. Biarin Bapak nasihatin si Yoman ini. Oh, Pak, biar sabar ya, Pak. Iya, udah tenang aja. Pokoknya ibu tenang udah masuk. Iya. Masuk, masuk. Yoman, ke dalam. Buat tanya sama lu sekali lagi, Yoman. Ini lu ada apa lu? Dari kemarin gua liatin lu masuk merengut ke dalam merengut. Hah? Memang po lu kurang ngasih makan lu. Hah? Seharusnya begini bang, abang tuh tanya sama siapa? Saya Yoman itu kenapa siang malam? Apa yang dilakuin? Apa yang lu mau? Ngomong sama abang. Ya seharusnya mak lu ngomong begitu. Jangan gua tanya lu diam aja. Hah? Seharusnya lu ngomong terus terang, ini abang lu bukan orang lain. Abang kandung lu. Sebenarnya bang, saya juga mau ngomong. Perasaan saya juga saya berat untuk mengatakan sama abang. Nah itu kesalahan lu. Letak kesalahan lu itu di situ, Man. Hah? Lu kan disekolahin sama gua. Hah? Disekolahin biar tinggi, biar pinter. Kenapa lu ngomong sama abang lu aja lu malu? Berat lu mengatakannya. Coba gua mau tanya, emang ada apa? Sebenarnya bang, dari semalam juga saya mau ngomong sama abang sama Bo. Mana rasanya gitu ya? Kayaknya nggak enak bener. Terpaksa lah malam ini Ngomongin saya keluar aja. aja. Udah-udah lu semua lu keluarin. Bang, Ya. pada waktu malam Jumat saya bermimpi, bang. Lu mimpi? Saya mimpi. Biasa kalau mimpi mah itu mah bunganya bunga-bunga tidur, Man. Hah? Mimpi itu adalah benar membuat tidur, tapi hanya membuat kenyataan. Lah, Saya ingin berumah tangga yang bernama Suhaib, bang. Hah? Siapa coba? Gua dengar siapa? Si Suwedi. Itu yang saya mau, bang. Saya Man. nggak mau minta apa-apa. Setahu gua nih abang lu, si Suwedi itu, dia itu punya suami, Saudagar Yanto. Kalau lu pengen tahu tuh, masih hidup suaminya. Bang, Cuma tidur aja, cuma mimpi aja, Man. Hah? Abang adalah pengganti orang tua saya. Kalau bukannya abang, siapa lagi yang membela saya? Hah? Walaupun abang lu sekeras apapun, sejago apapun, ada juga letak salah. Siapapun orang kita itu nggak peduli dia punya suami. Iya, gua tahu Yoman, gua tahu lu cinta. Kalau lu cinta, demen, nih orang sini juga banyak. Hah? Mau janda, mau perawan, gua kawinin sama gua. Tapi jangan si Suweti. Lu tahu sendiri kan si Suweti itu? Hah? Punya suami, tapi kan saya nggak mau sama janda yang lain, perawan yang lain. Saya mau berumah tangganya sama suami. Sekeras kepala. Udah dikatakan dari tadi, si Suweti itu punya suami. Hah? Lu harus tahu, Man, nanti akibatnya bagaimana. Hah? Jadi lu kekeh. Bang, walaupun gimana tetap saya ingin berumah tangga sama dia. Sekeras apapun abang, kelemahan hati Yoman harus ingin berumah tangga sama dia. Yoman, udah gua katakan dari tadi. Hah? Apa lu buta, apa lu tuli? Bang, Hah? gua abang bicara Jadi lu tetap pengen sama si Eti lu. Kurang ajar lu. Hah? Nggak tahu malu lu. Nggak tahu malu. Saya bukannya abang siapa lagi. Hah? Lu jangan bikin panas hati gua aja lu. Hah? Sabar, Pak, sabar. Kenapa sih, Pak? Kenapa? Aja gua, hah? Kenapa? Ini aja gua aja. Emang akibatnya kenapa? Jadi gua si Suweti. Hah? Suweti itu punya suami tua, toh. Hah? Lu datang ya. Sudi pada Bang Sudi di dalam bulan. Kenapa abang tega mukulin saya di depan umum? Cara berteman si itu jadi mana Bang Sudi? Aduh saya. Ya kalau bagaimana berhujan, tak mau sedih. Bagaimana Bang Sudi? Tak mau sedih Bang Sudi. Bagaimana Dewi tak mau sedih bertemu Jan? Kalau cari makan PT Marsi jual suara. Kalau raja panggil Bapak Duki, aduh sayang. Ya kalau protokol di bawah kasur sama ratanya. Kalau berjanji jangan dipungkir PT Marsi. Kalau berjanji bertemu jangan dipungkir Bang Sudi. Tidak jadi apa rasanya. Cukup abang mukulin saya di depan umum. Sakit hati saya ditinggal orang tua, bang, apalagi saya Bawa sakit. orang tua, hah? Ini mengganti orang tua kita nih. Ini abang lo, hah? Udah masuk dulu kok. Kurang ajar, berat hati dan nggak tenang. Abang. Kalau memang abang nggak mau ngawinin saya sama Suheti, bang, berarti adalah abang gak kasihan sama saudara, bang. Hah? Saya, bang. Apa lu bilang gua gak kasihan sama saudara? Hah? Lu yang gak kasihan. Dari awal udah gua nasehatin. Cukup, bang. Cukup pembicaraan abang di depan umum, bang. Saya malu, bang. Dipukul di depan umum, di depan orang banyak. Oh, jadi lu kagak terima lu, ha? Saya sakit. Lu gak terima gua pukulin. Eh, abang lu pukulin lu juga karena lu itu salah. Kecuali lu bener, gak bakal gua pukulin. Cukup, jangan diulangin lagi. Dasar keras kepala. Ya. Kenapa saya keras? Gua kan didik lu dari kecil. Hah? Saya walaupun saya yang muda, abang yang paling tua, karena abang yang gak sopan di depan saya. Orang tua saya waktu semenjak hidup gak pernah mukulin saya, apalagi abang. Ini hari bang, Ya, saya akan membuat kekerasan depan abang. Bukannya saya melunjak sama abang yang paling tua bang, bukan saya melunjak bang, sakit bang. Lu udah jadi sewot gua lu, ha? Ini gua ipar lu mesti ngapain? Hah? Jangan main. Jadi. Jadi pisahin kagak mau. Gua kayak ketelimong tuh dadak. Gua muter sono muter kemari nolongin. Apa yang lu ukur? Hah? Bagian saya. Woi, biaya lu berapa duit? Woi, Gitu. Tapi lu kenapa diam aja lu? Enak, Pak. Enak, ngomong-ngomong enak, Pak. Enak bagusan lu enak. Enak, Pak, bener, Pak. Coba bebas bosan gua. Apa yang diukur? Ya ada. Aduh. Apa? Waduh, waduh, aus. Aduh, keseretan bisa orang sosok. Aduh. Gua bang ketolong. Sial. Minum ya. Jangan dikasih minum sekalian udah mampus. Thank you. Gue dari Pontianak tuh, Din. Hah? Gue dari Pontianak. Udah jauh amat. Itu yang dalamnya asam sama bawang. Kerjain lo aja lah. Gila, gue yang takut. Bawang sama asam. Gua bilang apa aja. Ini lu apa-apaan ini, bercanda amat lu. Lu, apa-apa. Depan gua sama lu kagak senang. Woi. Saudara. Cing. Cing, sini datang bercanda. Nih lihat nih yang namanya ponakan, Cing. Sampai digebukin sama abang tuh. Kurang ajar tuh. Gua diinjak-injak. Tanya coba. Hah? Jirat aja nih matanya gantung. Dikit-dikit kan. Tuh, kau telan. Cing, Cing. Sebenarnya nih Cing mau bela ponakan kan. Di sini nih kalau mau bela ponakan nih. Aduh jangan bercanda aja, cepetan ngomong. Halo? Iya. Maaf. Dasar goblok. Penting marah-marah sama saya. Boleh kali. Boleh kali. Jadi. Tadi ya pengen kawin sama siapa? Emang Cing mau tak kawin saya? Gua mau tanya dulu, lu pengen kawin? Tadi ono. Kawin sama siapa? Tadi dia nggak bilang. Lu bilang. Apa dia bilang? Nah itu tahu Cing. Lu jangan bikin malu keturunan. Berarti Cing nggak ngebela? Bukan kagak ngebela. Meskipun gua orang puas, lu tau sendiri. Hukumnya har. Wah, berarti nggak ngebela. Nggak ada nih anak. Pakai kagak ngebela. Ya man. Lah susah amat tak jatuhnya nih. Dia terpukul lu. Nyaman, tong, sayang, jadilah tidak ada amat jangan. Nggak dikawin. Nyaman. Bohong. Iya, benar emang kenal. Gua juga orang kenal juga ternyata. Emang apa salah? kalau orang pesen cinta. Zaman sekarang mah siapa juga. Siapa yang layak? Mesti marah-marahin saya lagi aja. Wah. Janda banyak, perawan banyak. Apa yang nyukur lu? Lu kan ngemenangin gua. Apaan? Gua lagi nanya budak, ngapain lu keluar? Dia kagak ngerti. Pengen dikawinin sama si Sueti. Lah iya pengen dikawinin, gua juga bingung. Dikawinin kali duit kagak gablak apa kagak gablak mau kawinin babang usaha lah. Gua juga udah 30 tahun gak kawin-kawin. Lah mau kawinin ponakan. Lu masuk! Biar ini urusan gua. Gua udah urusan gua. Lah gua telan dari kaki kegedean jadah. Siap. Awak membentang-bentang senang, awak udah kayak buah aja yo mantong sayang. Sini toh. Iya. Tidak lama penting kalau emang ngaji kenal sama saudara itu mah ayo kita ke rumahnya. Sekarang begini. Biar bagaimanapun lu ponakan. Kalau bukan gua yang bela siapa lagi? Nah tadi ngomongnya begitu. Lah iya, gua tadinya mau kesononya mau hukumnya haram. Lah ini udah terlanjur karena lu mau. Lu nggak usah khawatir. Masalah si Sueti tanggung jawab gua. Begitu. Abang lu tanggung jawab gua. Kalau dia kagak boleh, urusannya gua intak-intak. Berangkat. Abang tahu kan rumahnya? Gua tahu. Ayo. Ayo. Jangan lama-lama. Ayo jalan. Ayo jalan. Iya. Baik ini hari bagaimanapun saya kawal saya punya ponakan bagaimana baik.